Bɣiɣ kan ad uɣaleɣ, aql-aɣ di Berbère Télévision, Imaziɣen s lekmal-nsen, wid ad aɣ-d-yettwalin. Yiwet n tmazzant taggara-agi, d tameṭṭut-agi d Naɛima Ṣalḥi, i d-ihedṛen ɣef Imaziɣen, tewwet-d ɣef Imaziɣen, ɣef umezruy n Tmazɣa, ladɣa imeslayen qerriḥen, i d-tenna xas ma yella deg waddal i da nella, anda i d-tenna d akken lukan ad tehder yelli-s taqbaylit neɣ tamaziɣt, ad tt-tezlu, yeɛni d imeslayen qessiḥen mliḥ. D acu i d ṛṛay-nwen kunwi, Musa Ṣayeb, acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef wannect-agi? D tamazzant-agi, député. Moi, je trouve que c'est trop bas. Donc, ad d-iniɣ, nekkni, un député, c'est un député en plus, ouais, qui connaît pas l'histoire de son pays, c'est un peu très grave, quoi. Ansa tɛawed l'histoire bac ad tehder akka leḥwayeǧ-agi. Teḥwaǧ tiririt. Moi, j'ai pas de commentaire à faire. C'est trop bas. Bac ad tefkeḍ lqima, ad trépondiḍ, neɣ ilaq ad truḥ ad tɣer l'histoire qbel n Lezzayer. Voilà. Malika Zlaf, acu ad d-tiniḍ keččini? Nekkini mi sliɣ akken xelɛeɣ. Bon, nekkini icba-d Rebbi, win ara inekkren laṣel-is, yeẓra iman-is d acu-t, win ara inekkren laṣel-is, mačči d lɛebd, nekkini pour moi. Mais déjà, mačči d tameṭṭut pour moi bac ad tenker laṣel-is. U tis snat, ad tmenasi, ad tili député, ad tmenasi yelli-s s lmut, awal-agi lmut akka yecbeḥ ara déjà, pour déjà nettat. En même temps, nnan-iyi-d waqila mi seqsaɣ fell-as tmeṭṭut-agi, nnan-ak n Tawerga. Ndina la tmurt n Leqbayel, di la région kabyle. Déjà d lɛib, déjà. Akka i d-nnan, nnan-iyi d takuffert, daɣen, en même temps, bon, maɛlic, mačči nekkat ara di tkuffert, mais yefka-yam-d Rebbi azal bac ad tiliḍ deg umkan am wagi, ilaq déjà, ayɣer ḥal mi d le moment-nni anda i d-fkan yennayer comme journée fériée, yenna-t, ayɣer i zeɛma ccɣel d tismin, neɣ, wellah ma fehmeɣ, ur ẓriɣ ara seg tettwaceggeɛ-d, neɣ acu, de toute façon, d lɛib fell-as. D lɛib fell-as. Ya normalement, yiwet am tagi teḥwaǧ ara ukan ad nehder fell-as. Exactement. Wellah ma nehder fell-as, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, la réalité.